ilang mulai. Umah jangé ilang. Betara Jang di Balé Agung, pulang Hyang di Balé Agung, damuhé kemo, wih, bakti punya, seger jalan ke jumah meyegan gitu. Makanya niki lah, inilah Bali. Liu zaman jani sing kena penyatuan. Ada nak ané nagis. Pang ada gunan sing apa keyboard nih pas. Oh, gitu. Ané nagis sing mapilih, wiréh di kenehné pamrih. Ané campak kedepak ngayah, bani nolak pasti kabengah. Yén bergaul di sekala, liu ngelah nyama braya. Yén bergaul di niskala, buta kala ngisengin kadén Betara. Mara manipian pusing. Umah jani ada kejadian, cepet ke rumahku nih. Nah, mimpi bisa ya. Kak, aneh aja itu Betara. Akhirnya kak, ongkoné ngaé upacara kéné. Bin bulan bin teko. Ngap, kak ngipi bisa ya. Oh, ini nedunang Ida Betara. Terus ngipi kak ini sing pules-pules gitu. Bin mana bin teko. Ngap, kak ngipi. Ida Betara tedun. Oh, ini ngaé kéné. Iraga met ningang ipian, ngilu ngipi. Kak, yang ngipi masih kak. Ngipi apa? Oh, ini nganti mangku apa? Terus ngipi dong. Kalau itu makanya bedakan antara pawisik, makanya raga di Bali niki nak bobang karis. Ada ngawerdi, ada nami, cén ané tami, lan werdiang sareng-sareng cara niki kan gumi ini betenget tuh. Wana sari. Wana alas, sari, sarin-sarin alas. Magenep ada, makanya ngigel kéné di padang galak. Agak mendatangkan karpet di sini itu besar-besar butuh kok. Aduh. Nak mula antik dini mah antiké, makanya yang ngatuang gumi Bali niki nak luar biasa. Apa yang disebut Bali? Pang kéngkén Bali nih, nak ngudiang koné gumi adan Bali, makanya Bali itu Bali, BALI. Bat apa liu isiné, isi Bali kuda papat banten adat kelanguan idep. Nak Tabanan nika nak sederhana. Tidak perlu banten yang mewah, yang penting lengkap. Makanya patrem puspem palem toyem, yo mé bakti prayascati. Dengan jalan apapun kau menyembahku, setangkai bunga, sehelai daun, sebiji buah-buahan, dan setetes air. Persembahkan dengan tulus, itulah yadnya yang utama. Makanya kalau kurang tiangnya maturan canang apa sih, tapi pang pat munggah canangnya. Pang pat munggah canang, tapi canangnya besik. Bin munggah di Facebook, bin munggah di Instagram, bin munggah di TikTok, terakhir baru munggah di plinggih, Betarané canang sisa, Pak. Pang telu munggah canang. Ané penting jani sing mabakti, ané penting jani maselfie. Karena bakti urusan kesekian. Silakan, silakan. Mara likuné pesu. Karena jani penting ini cara kurang jani membeli yang HP baru, mara beli HP di 14 Paramex ada. Pro Max, iya nganggo Pro Max, kira tuh ngamah Paramex sakit masih beli HP. Di 14 juta beli HP. HP ke di 14 juta, beli sandal di 300, beli canang tawah. Sing mati dagang canangnya, cek sing tawah, yén mau beli HP, mau beli, Pak, HP bagus kok, aplikasinya keren. Coba canangnya itu, aro canang cenik-cenik, bukannya bedé-bedé, cek cacat tuh. Makanya niki waspadai raga di Bali, yén mau ngelah pipis, ke warung 24 jam mau belanja, yén mau sing ngelah pipis, nyama anggehin. Bilangan sifat nika diolah saja. Lan bangun UMKM raga di Bali, ngelah nyama Bali madagang, lan suburang. Yén mani ya suba ngelah, ada idihin. Yén pisaga belanjanin, ba sugih mulih. Silihin sing ada. Coba berpikir nih. Makanya nak Bali nika ning matiang telu, siguk, sentimen, iri ati. Ika matiang nak Bali, asal ku ada nyamané mau madagang, cek jelekang. Yang gua ngelah kejadian cuma tuh. Dagang tipat, sampingnya dagang saté, ke dagang tipat lagi saté. Ada saté, Bu? Ada. Jong alih, jauh sing ada. Lajannya buka, kamu bisa ngeliat. Bangkrut nyaman. Tirulah prinsip Cina. Cina berbisnis sukses. Ke dagang radio ngalih sepeda, man. Cina né ke Gajah Mada melali mau. Ada sepéda ko. Ba tawang dagang radio. Ada di gudang. Gudang nyén kadén. Gak lu ngopi lu, ngopi. Yang ngomong, coba lah, coba, coba. Terus Cina apa? Maksud munyiné kéné. Ada sepéda ditu, ada. Juga ada sih 600. Wih, ada besik itu barangnya no, bos. Ngopi malu bos, ngopi malu ji. Kita apa dah aji-aji yang apa gedé benar sih. Ngopi malu bos, ngopi malu ji. Ji kuda sepédané 1 juta apa? Nah, aji bangun 900, padahal ji 600. Nyongkok tanpa madekesan man batu. Iraga di Bali sing, ingetang tuh. Lo gajung itu. Tuh kamu. Kamu jelek sen sifat itu. Pidan leluhur aku, coba matiang. Sekali pidan-pidan koné satuan. Ané jani nih, bro. Santai kan, wi. Tuh, banten, makanya sing perlu banten yang gedé, yang penting genep. Karena napi? Tuhan tidak pernah meminta apa-apa, cuma manusialah yang mengapa-apakan Tuhan hanya untuk sekedar apa-apa. Ida Betara taén sing dedun kainang nira banten mapragemat bebangkit pang misi guling pepitu sing taén. Ané ngajeng gulingé ajak moné kan. Kadung guling capung kainang kéwala pang masulur. Kenapa di Bali nganggon banten? Pang lestari alamé. Ngudiang di Bali nganggon ané madan sarana upakara, pang idup karena di Bali dari hal yang paling kecil diupacarai. Nah, jadi nah sangi tuh. Karena pelekadan, pang kuda nak paling dekat, pang pitu nak paling dekat. Besik lekad uling pertemuan kama bang kelawan kama petak terjadi proses pembuahan sempurna dalam hitungan 6 bulan, 7 bulan, menjadilah proses janin dalam tubuh kayak upacara lekad sing malu madan magedong-gedongan. Lekad sing malu tuh. Yén sing genep bentukan sing dadi kénang gedong-gedongan. Lahir kedua, lahir dari rahim seorang ibu, baik normal maupun sesar, kayak upacara tampetan. Lahir ketiga, lahir dari proses anak-anak umur mara lekad terus dadi kénang adan, maka liu nak Bali kadang-kadang salah. Ampura niki. Liu nak Bali niki salah kaprah. Mara lekad kénang adan langsung. Kadang-kadang dalam kandungan USG, ini cowok nih, kenyir-kenyir cowok. Putra adan. Lekad cewek dadi putri banyak. Makanya begitu kepus pungsed, bedudu kambuan, bemetelu bulanan, maka di Bali di Tabanan ciri khasnya apa? Metelu bulan dadi besik. Telu bulanan, uling di nyambutin, uling di mepetik, uling di apa mepinton, ke tukad, ke pempatan, ke pohon, uling ditu gaénanga linting tetelu mepungu-pungu, mara dadi pangadan. Lekad ketiga, lekad keempat, dari anak-anak menjadi dewasa, gaénang upacara ngeraja suala, ngeraja singa. Lahir kelima, lahir dari remaja menjadi dewasa, gaénang upacara nyangih, do potong gigi, sangih gigin panaké pang mangan. Jani kan getep giginé, maka nak Bali liu calingné getep, makanya bungutné puntul-puntul. Paling keberingkit ngalih caling macan gantung di bongé pang mangan. Masila di méjané jala lima ngalih caling mupak gunung. Rezeki tu, kadang cegah kiang. No? Makanya yén pang menang, telu prinsipné raja, kunci, Cina, mara manpis. Yén sing tu isi dadi raja, yén sing memegang kunci, yén sing memegang prinsip orang Cina, sulit untuk berkembang. Oh, konsep raja di Bali, lahir selanjutnya adalah lahir dari dewasa menjadi orang tua, kayak upacara nganten. Lekad keenem, lekad kaping pitu, uling idup, lekad dadi mati, enang upacara pengaskara, diwisudalah dari mayat menjadi roh yang disucikan, mara dadi menék ketupang salu, itu nih, kalau cara dari itu. Wayah, jak wayah. Wayah, wayah mulung kono ngomong nih. Pang sing iraga salah kaprah, karena di Bali ada salah kaprah napi, masangih salah kaprah, potong gigi. Tunggu biang getep giginé, adané gén mbok masangih, sangih pang nyak mangan, karena salah satu mantra dalam masangih adalah waluya kadi tatit kembar pang nyak gaé. Ada satu niki, Bu. Pidan penjajah masuk. Makanya jadi lontar ané tampedang nika lontar palsu yu, yang bani ngorta. Kita didoktrin niki. Masuk penjajah di Indonesia, sing ngidang ngalahang nak Jawa, getep muncuk anuné. Makanya ada sunat, iki contohné. Main keyboard di tangan saling uling Jawa niki, Bu. Saking Banyuwangi, Desa Tegal Delimo, Pondok Asem, Banyuwangi, Mangku Alas Purwo niki. Namanya Wiwin Setiawan. Kéwanten kinten, biar bagus kinten, kurenan sing lah. Duda niki beranak satu, anaknya kelas 1 SMA. Jeroning wénten, iriki sané kayun. Rusak. Seperti tanah seluruh. Jadi undang-undang. Niki mana namanya Wiwit Setiawan, sira uning wénten sané kayun, urusan kéwanten kalian. Niki nak sukses niki. Kos-kosan madué di Sidakarya, 18 kamar. Ruko madué empat, nah, utang liu. Kurenan sing ngelah, ada jelék besik niki nak Jawa niki ampun pangkat masunat, amoné dawan. Amoné san, kayak niki sunat bi cepok pangasak. Itu Mongol piye. Makanya, mantenan lagu ini, ngalih kurenan ini, Wonosari dari Tegal Delimo, Pondok Asem, Alas Purwo, ketemu dengan Wonosari sehingga bersatu. Kalau tidak sampai ketemu, Anda akan saya bawa ke kremasi. Nawang jodoh ci dini nyanan gitu, nak sing ketempen tuh. Sing gitu kalang aja jidon bingin. Sing roras. Itu iraga Bali, adat-adat iraga napi ngelah nyama braya. Kenapa di Bali madan Pakraman, di tiang cumpu dengan Désa Pakraman? Kalau berbicara masalah adat nasional sikapnya, tapi kalau berbicara masalah Bali, Balilah yang memiliki Pakraman. Apa arti Pakraman? Pakraman artinya adalah pertemuan antara pakramaan, rerama-rerama ini mapunduh, makanya di Bali nak macacah berdasarkan KK, kepala keluarga. Kedua rumahnya itu, adané lantang, I Putu, Indira, Nata, Prawira, Ningrat, Ningsih, Ningrum, Kusuma Dewi. Panggilannya nyén, Pak Tuin. Méméné Mén Tuin, Tuin. Dadongé Dong Tuin, Kané Kak Tuin. Ngeju aja dia. Nah, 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 nah. Eh, Bambang, Bambang, passing. Ini nyén, masih sakit. Nah, nah. Mumpung, nah, nah, nah. Sing tadi, sing tadi. Iya. Ai, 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 ai. Yén cicing, yén cicing luar negeri gitu, Bu, Bu. Yén cicing Bali sing nyak. Yén cicing Bali itu sing juari, cicing Bali nak ndak. Yén cicing luar gitu, Bu, ngongkong sing karuan. Yén cicing Bali berpikir, Bu, ngongkong kan berpikir. Yén ada tamu teka ngongkong lén. Cicing Bali, makanya pelihara cicing Bali uli mangkin. Ngongkongnya beda. Karena apa? Nak Bali jani mabalik. Cicing kéto ubuh, ya di tengah kamar, ané mukuh di sisi. Di jumah tiangé ada kéto mukuh cicing papat. Cicing mamané ati, ya gerang ajak pindang. Pada aku Pakdé, ngudiang Pakdé ngajeng bé pindang, cicingé bang, ah, 10 nih, oh bener, Pakdé lengar, pindang. Lah, mas dulu. Makanya adaté dika lelanguan, lelanguan ngaraning solah, solah ngaraning tingkah, di Bali masolah matingkah pang bisa sebuah contoh tetep lestari arja sakadi wau, tetep melajah magending. Tapi dia sing lakoni yang penting bani. Sing bani ngejak karpet kan. Tapi napi semangat. Pragina Arja nika luwih sebet magending, liang magending, makanya hati-hati kalih Pragina Arja, yén pun umahé pun entah. Bali pun, umah pun, nyemak emer kapuas. Lah. Nah, macam-macam dah lelanguan. Ih, idep. Mulai mangkin, ngawit mangkin, mari kita jaga sekenang iraga dari nak Bali, suud iraga belog ajum. Lén bo belog misi ajum, apa sing ada. Mari kita jaga tanah Bali niki, malarapan antuk napi? Taksu, nyama braya, saling asah, saling asih, saling asuh, harus tetap dijaga. Idi olas. Tiang idi olas aja, di jejet tiang ayah tetap mabesen, idi olas suud, mayegan ngajak nyama, betara gén masemeton. Iraga mayegan, misan cocok ajak, minun cocok ajak, mantu cocok ajak, begitu cocok. Yén tiang ngajak Tompel cocok, bini cocok, bini cocok, gitu. Si Tompel nih, jalan ke Tompel, ke depan. Parak kalian langsung nganyut, baik. Ih, penggamel ring Segegong Sanggar. Tapi ada itu. Santai nawi. Nggih, terus ring seka suara pedalang suara gamelan adalah urusan tidak. Sekenang nak begamel dengan handphone. Hei, hei. Pura alusang, Dik. Aduh, akhirnya media waduh raya di kiri pura, aduh, di kiri. Eh, pertanyaan main. Wow. Cang sengaja ci lo. Sing, ci kesolean ci nu ci di beringin pinang. Udah gedé beringin jadi ci. Oh, yén cenik teki ya dah. Benar, gedé beringin kéné luwih né pulau. Ci né madan Padma Buana. Tadi Padma Buana. Niku simbol catus pada jagat. Makanya yén uli di Penyandi ini hitung ajanang, hitung lodang sama jarak wilayah titik nol. Oh, gitu. Oh. Itu ci oyong. Di belakang. Pak harus jit saja ci orto. Cang sing juari ci, soalnya bu mangku gedé, cang kan baru mangku menengah. Mungkin mediksa ci dadi hitung panito empu saren angin. Cang kan kanggoang mediksa. Nah, apa sing bangga masih di rong telu sing oyong. Hei, cang kayangné naé rong pat. Nah, iya iki masih oyong. Ini oyong wajib. Ngorto ngejit aja ci. Ini nak tinggal anyet tutur sini. Gumi Wonosari inan-inan sastra ini. Mai cing apa tutur ngédé bé, aja nyamel. Nah sukses ini cuma cing ada tutur wé. Huh. Nyén tuturin cuma nang upas ngada. Sing kena pelajaran peduli nyén tutur gini. Tu dingaji nak méh orang tu luwih-luwih sampurane Bapak Ibu sareng sami. Wénten Gusti Surya niki nak mula bungut cacau niki. Kena sing lebat tegeh. Dadi ngaji mondok gedén anu jani bendara bak bareng ibu-ibu to. Ini yang gedén jit itu. Alusang nang orang gedén jit di pura. Kenapa? Ageng silit. Di pura harus halus, mantu. Maka saya jadi tidak ngatur ayam ini ngerana. Nama sesangi, Rene, Rong Mangku. Ya, nyano. Lagi hujan. Nah, kéné, kéné, nah, anu. Gitu. Sing sebenarnya dalam rangka apa nih? Dalam rangka ngebatang karpet atau nyemur langsing? Kita sing ngerti, udah. Kéné luwih gumi Wonosari, dija cing ngalih paman karpet atep. Lén tebih karpet misi ngutah. Apa? Mirip ini karpet paling luwung. Ketamian, uling zaman Belanda. Makanya jadi atur ayah. Nih, jero mangku, Yatnyano, rabine, sayangan jero Komang, Penai. Jero Komang Penai. Penai, wé oko siki, sayangan. Oh, Pak Siki ada apa? Sik, oka né mau sik lauko mau pesengan anu cang ngacor. Sik beli. Mau pesengan di Putu Darmayu Widya sama Putrai. Jero Mangku Nengah Wiatnyo. Wiatnyo. Jero Mangku Komang Peni Damayanti. Ni Putu Darmo, ya, Darmayu, Widya, Darmo Putri. Ada Ji Blodong. Ini luwih-luwih, ini ngatur nyenek. Rumah jangan nak cicing ini kadang-kadang madan Eversus. Ini ngelahangi dong pulang gitu. Soleh rumah cicing. Nah, ada terpikir nak perkembangan zaman, anggo demen-demen nih jadi. Kadang cinu terpidat nih apa yang Deh, awak motor selom nih. Deh. Turun dua kali. Oke. Coba. Rio Jelakontong Mas di tengah-tengah sok. Boleh sih, Bu. Kasih berpikir kemudian ngelawan tuke. Ya, bisa. Jauh. Hai, kita udah jadi keburu sih, becelana umpama. Apa? Cang berpikir jadi ngencah kaki kewah. Nah, bolong ini nih. Ya zaman beda nih, ibu-ibu ada dadong-dadong tuh. Cang dadong, cang ngejak, kita mau asal boy yang ngejak. Kéné mau jalan di sini boleh. Boleh sampai, boleh sampai. Ada enak di mana apa sih? Yén bos sing ada mah nyampe ke tembok. Baru nek mah kamar seret, langsung mengejar. Apa sih? Dia ngejar langsung mah ke belakang. Blah. Ini sih kata-kata pangulung kamu. Adi apal gitu. Ada jam ke dadong-dadong intip jam. Makanya apa beda dadong-dadong zaman pidan ajak nak bajang-bajang zaman jani? Apa? Beda jelas pidan semua. Jadi bajang kok jalu tuh. Mana, Bu? Jadi berpakaian nih. Enggak. Iya, dadong-dadong berpakaiannya longgar. Oh, longgar. Karena di tengahnya ketat. Ya, jadi? Bajang-bajangnya berpakaian ketat, di tengahnya longgar. Makanya cang berpikir dia nado nan lu gitu, mun celana ketat. Sisi nepuk. Inggih. Bukan ke Besakih, bukan di Tangkil. Inggih. Cang di bypass nepuk jero mangku istri. Hah? Gandeng ke jero mangku lanang, kok gembrong, jenggotnya bukan tuh. Dia ngiring itu Betara rambut gimbal sedana. Gimbal. Bungsungan ini jero Krisna ini. Hah? Bukan tuh gandeng mangku istri. Hah? Mending emek mangku istri nyelangkang. Hah? Makamben putih, mabaju putih, ma-stripe coklat. Mirip putih, pidan makelomang, coklat. Celana mana kok coklat? Anoman. Oke, coklat baju. Ini aja, dia jadi mangku. Waduh. Saya berpikir nih, gede-gede ya rago, wani kan anu kuat, kan jangan. Jam bedean gitu, wong ngayah, WC ada dua, ané ngencah jam 40. Dua orang ibu-ibu ngigal rejang gitu WC. Berarti bisa. Kéné terus. Kéné, nah, kéné, Bu, kéné. Siapa jam motor? Kéné, dia yang main kerja di bahan selah ke membuka pintu, jadi mata gedé langsung. Kéné. Dengil, Pak, dengil, Pak. Yén ada ibu-ibu kéto, kalau kéné-kéné dingehang di samping pintu. Inggih. Antara cres jak pret. Cres, pret, pret. Langsung aja, ayo. Oh iya, Pak. Hati tawa aja nih. Saya ngintip. Gumanti kan di Batubulan, jangan ngenceng, ngenceng, nggak ngenceng. Maksudnya nggih? Di Pura Dalem sih ya. Hah? Kencang ayah, aku tuh calon arang, kon bukan 2 bulan yang lalu tuh. Mana gitu? Takon jak pecalang, Pak pecalang, kita WC. Ada WC nih, dan gua oke benau no. Gitu. Aman itu di set apa ada dai. Sudah balik lagi nih. Zaman jadi kan belum apa-apa liu. Hah? Dirangka wala di Kan petang nah lakon, nah. Makanya petang kali sampai mobilnya gini petang kipak-kipak gini ngencah cang baru buka ke resleting boleh. Cek. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 iya. Ibu-ibu, kalau toli ibu-ibu nambah. Kau makan jin, ya? Dong. Iya, mau munyi, mau saut, saya panik, gitu. Nangis, aduh, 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 gitu, ya. Kebus lah, dah. Itu komandan lu. Ciulan zaman lagi. Ah, kalau belajar balik lemo, makanya saat ini nah Wanasari Déwa Ratu luwih ini sugra titiangé. Ida Betara dini ngelah sekolah. Di jam. Buka. Maka dini nak hebat-hebat ini dah awak pengap jolas, jomeh moné luwih-luwih jegég-jegég nah dini. Oh, ci, né lingsir-lingsir lo jegég. Aja. Itu ada tinggal situ. Lelek-lelek. Lingsir-lingsir. Aduh, lewat. Dingin, pangalung, ambil dingin. Awak ci bungut ci. Kéné, Bu, lemo degak, Bu, bisa sing ngajang lingsir. Nak tua, dia ci baingal mati. Rajen mati, sing kakuat, wani madan nyuhu ulung malan bisa bungsil malan ulung. Bisa masih poh, eh. Ada poh nih. Ada punya poh sampai punya poh. Saya mau buat. Angkel pelajaran masih dulu tadi sini gitu. Kéné mau bener-bener menanang sing ngal mati. Sing sayang sing yang tua dong. Iya, sing sayang. Eh, yang saya yang tua dah sayang kan. Aku jawab dah sayang. Nurut anu si angwe akan si kang ada nayo. Sing ada luwih terus nang ramo dengan panah. Yén ci ngelah tunas, suud ci tunas, ada madan tunas. Yén ci ngelah kurenan, suud ci kurenan, ada madan kurenan. Yén ci mayang rama, suud ci rama, sing ada madan rama, pelajaran baju. Wah, wuh. Pesan kepada. Cang nepuk lemo-lemo kéné, wadé-wadé, dua kita ngecumput ci. Kunci sayang ya, Mémé. Sayang, kan? Yén cang rama, ci nepuk, cang baca pes, wanji. Pok cang mémé, mé. Suud ci nyampat, mé. Mémé, bang, pis, baca ini pis 100. Inggih, ci dia, ci tahu. Ke Wanasari ci kampanye ngemang pis 100 cerita gagal ci. Daripada ci sing nu dua mencang. Cang sing jori ngode ya nyaman cang. Inggih. Yé, yén cang ngemang mémé cang pipis, cang sing 100. Udah. Minimal 500 juga nih, busan tuh mungkin mai. Hah? 2 juta, Bang, cang. 2 juta. Ini aduh, serius kau? Sing cara ci mara ngemang pis 100 kampanye. Pang tawang ke Wanasari, cang 100 pang cang mémé ci. Pang kéngkén, pang sayangan kén Betara. Lek ati cang. Nah, satu hari. Nawang tengah. 1 juta cang nengil, cang sing tahan ke munyin cine. Nah, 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 cang ide pelih, nah. Udah, udah pedih, nah. Ujang cing ide pelih ya, cang. Men bener cang ide pelih dong. Cang sing lah pelih apa ide ci? Sing ide dong, Bang. Cang sing juari, Pep. 1 juta, Bang. 1 juta nih, Mé, gitu, cang mémé cang baru. Apa nih? Wis, wih, mati liu. Nah, kang wang rezeki puan lah, gitu. Nih, mula sepupu, cing. Wah, cing lajah, cing. Nah, nah, cang, anu, Mi, Mi. Aku nih, nyuma cang. Nah, nah, bet jani ningeh celek cang baji. Makanya mémé cang, kemudian cing sama mémé pipis, panak ci bang. Nah, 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 tuh, gitu, Bu. Asal Bu bang pis kene, mau panak ci bang ini, Bu. Mémé mau bisa kali pis gitu, ya kan? Gitu, ya. Mau panak ci bayar SPP tuh. Nu sing gede main SPP kan gitu. Oh iya, iya, Bu, main beasiswa. Sing nyak masuk. Bener san, lumayan masuk sing nyak. Sing nyak, cara bapaknya lu ini luwih ci suku. Wah, cowok ini panak kita melajah, cang. Cang ke Peken Tabanan di Gedung Mario, gue parkir. Mau? Nah, mayat telung kali, cang 100 mayat. Miratu dan mawan, cing. Gue bengong, tukang bare, adi bengong, susup kan tujuh kan. Oh, iya. Cang bengong ya, baru bang P1, adi bengong. Bedet, pungut ci kecuh, jangan dong. Belajar pada bang P1 bengong lagi. Adi bengong, susuk P97. Sama, pipis. Kewang, kali. Bang, ini, ini, kan? Ini, ini, dia jaga diuk ini, apa, cing, apa, cang mau ngelak. Wih, lumayan lebih, Mi, gitu. Aduh, sengap, suksema, rahayu, wih, dalam. Apa sih lah, cing, ini, ini, aduh, ngap. Iya, kan, di mémé ngerestuang, cing, ini, kenoa sih lah, cing, cak apa, gaji sukses. Duryodana ni nying ngerestuang, kadi sakti. Mémé ni ngerestuang. Makanya yén cang mara mang pis 1 juta kada jek keniangan, nah, cangé delok di umah cangé, pan montor beliang mémé ni, kompor beliang, en, sing keniangan. Berarti mémé ni sing bersyukur lah pada luung gitu. Mémé ni stroke. Wah. Mana apa mau gitu? Sing mémé bang cang. Miratu. Ijeng igel jiwana sari. Bangga aja kita gelut cakap. Cari baca aja. Nah, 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 nah. Mau ada adeng, mau ada adeng rayu, mak cang iman mémé, mé cang di. Mé suputra cing. Wah. Jalan mémé cang kamar. Oh. Baru ada dengan menit cok pesung apa sampan. Kemudian. Sengat, cicing, mai cai. Gede, gede. Ngeken, mai. Ini mah pipis, mémé udah ngalah 2 juta. Cara jalan gagal. Melepuh. Mémé ci bagi pis kuda. 2 juta. Tidak ci mati. Betul galeng ya. Ini ada yang ngelang apa kene yang galeng? Siapakah punya ini? Siapa saut tuh? Santai Dewi gitu ya. Oh, mémé ci bagi 1 juta. Mé 2 juta. Ya, apa? Lemo durhaka mula, Ci. Mémé ci sing wong paling gitu. Melenceng aja di tadi sih gitu. Ini bang kucit ini. Ini juga udah besuk. Enggak, nah. Cuma dia besuk. Minyak aja di ngajana. Mé, mémé ada jual. Paling pesa mémé nih. Weh. Nyalain. Yo. Nyalain pesa mémé. Yo. Weh. Ini mah. Maksudnya, kenapa? Iya, maling kan iya, cuma bojog. Oh, bojog sih maling pesa mémé. Sing murah kali, hai. Gelem sini, gelem, gering, gelem nih. Kene. Ya, ya, maling pes mémé, ilmu durhaka udah ilmu. Udah sah. Eh, bener nih yang ada mémé, bener iya, Mang Ide, pes mémé itu maling kau. Ada, cuma lengah. Ide ada bagi pes mémé, Ji. Tadi ngide pes. Kene. Iya, memang pes bojog. Pes apa, Bang Ci? Pes bojog, Bang Ci, Min. Bingung nah, bingung. Kasusnya kayak, Ci, nawang kasus apa sih? Nawang. Engké. Anggo di batis kasus ada. Kasus. Kasut tuh, kasut. Maksud ini, engké. Iya kan ngeman pis mémé ini 1 juta. Heeh. Boba mémé pis 1 juta. Ternyata pis 1 juta itu pis memaling. Memaling. Di bedian galeng. Memaling, memaling, nyemak, Jen. Tengil baci, tengil baci, ilmu durhaka, Ci. Pis mémé ini 3 juta, bedian galeng, cuma lagi sengap. Sengap. Jadi 1 juta, bah, mémé ini seolah-olah ya udah baik. Baik. Padahal ini ilmu durhaka. Durhaka. Maling. Maling. Boleh. Sisan 1 juta itu siapa, Ci? Eh, hah? Mémé mangkung lah pipis ini kan. Mémé mangkung, wah. Setawang sia dunia, apa? Sing nak nyemak pipis beteng galengé 3 juta. Nah, 3 juta. Nah, udah, udah, udah. Aja lapis aja. Mémé, mémé aja lapis, eh. Oh. Jemak, Ci, eh. Masih sing tawang mémé apa nyén lah nak ada bakat sama betén galang. Betén galang ini. Mémé betén galang mémé cang eh. Pesan? Tuh. Ada so? Mak cang. Macam-macam ya? Kéngkén. Ini ngumpul. Baca mémé 1 juta. Wah, mémé ada 1 juta. Pes betén galang itu, pes galang mémé ini. Aduh, tiang jero mangku dong alih pergi none sakit nas yang itu. Kéné, sing pang, mana kesulitan ya? Kalau sari nguyun pipis, dia bilang, "Mémé ci maling." Mémé ci maling. Mémé ada maling aja sengap. Oh. Belum juta. Belum juta, ini maling pes sengap itu. Mémé ci. Maling pes sengap. Terus mémé aja maling aja sengap. Udah sengap. Belum juta. Belum juta. Udah kita. Ada wah milu sih. Pakai kepengurusan deh, wale dungu. Sing, sing, sing. Mén. Dik, dik, dik. Nah, nah. Mémé ini ngelapis 3 juta. 3 juta. Nah, apa dia galang? Dia galang, eh? Teko sengap, cuma mémé ini 3 juta ada. Ah. Mémé ini bahasa 1 juta. Tapi seolah-olah iya ngeneman mémé ini. Eh, orang Berarti kan dia durhaka, maling, yo. Nah, nah. Mujang, gén nyemak pes mémé situ, saya mau takon, ada galang. Mau takon? Mungkin becik. Nying lah pipis nih, sama saut ya. Sama saut galang. Oh. Nah, yang kanti mau saut galang, eh, berarti galang hidup. Ya, apa ya, Pak? Hei, modern bungut ci kecuh aja lah dong, Jai. Kan? Modern bungut ci kecuh aja lah dong, Jai. Bahasa sasar cem gua dah. Kemudian kadung jang sesep. Hah, baru ci ngomong. Ngomong aku, Jai. Kadung jang lagi sesep. Mikir. Nak, nak. Cium, cium, jangan. Oh, tawang teh jadi ngap. Ane nyemak pes mémé cito, dadongnya tempel, berat betul. Ane nyesep pes dadongnya mémé yang jangan. Sini mau sedih. Eh, sing ngerti, Ci. Kan dadongnya tempel. Sing milu dadong, Jai. Udah ngajak kita dong yang milu sih. Berat nih bisa kesemeng aja lo nalang sing berangkat. Sing ngerti apa? Eh, dadong cang sing milu, dadong cang bejumah. Bejumah. Ini jumah iya nih. Sing iya sing apa? Ah, nah. Oke, ini 3 juta jumah dia 1 juta. Man. Jadi bang, ini bang, ini 1 juta, ini nyuang 2 juta. 2 juta. Kan durhaka tau. Nah, kene tengah. Dadong ci jumah gén dua pesing. Gén ci jumah pesing. Eh, lah main ci dulu. Eh, gén maksudnya? Ci. Nah, malu. Dia malu. Ci, dulu, dulu, jangan dulu. Ada. Dulu, dulu, enggak. Ci jumah pes mémé ci. Saya dadong tompel. Gitu. Orang aja dadong sing milu. Oh, dadong tompel sing milu. Ada jumah pes sing apa, Ci? Ini, ini, ini. Kok petasannya ngelapis, saudara? Gini, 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 dadong, cang dadong tompel, bisa. Oh. Itu kak tompel, dadong cang mau mikro. Tuh, dekat di masalah pis kan, nih, nih, ijit. Eh, berarti gini, gini, Cang. Berarti gara-gara mémé nih, sengap, bang pis 1 juta, Lantas gitu. Kak, nih tompel beli kucit sudah dong. Kan mau bayar 2 juta. Nih lah kucit ini nyén sebenarnya. Ah, jero mangku dedol ini apa sesuatu. Sakit sih lah yang ini. Sedikit. Oh, berarti bukan tuh beli sesuatu mémé itu. Beli sesuatu itu maksudnya. Maksudnya, maksudnya. Sik, memang lu. Nih, Kéné, kéné, sebenarnya. Wéh, wéh, Pet, ya, Pet. Eh, Pet, no, no, Pet. Adi cikuman, cang, orang cikucit. Maton, udah, cing. Wéh, nah, Pet. Lah, nyong ngocang pipis. Apa yang ben bes ben maling? Apa yang ben bes jemak? Nak to nak pipis to. Tadi ngomong gitu. Di sini lemang disebut pokoknya. Engkén, dia ada jemak pis. Dengan sekarang. Ade. Ayo, uyo tuh yang jemak mémé sing dadi nang maling gitu. Urip, muntah, oke? Sing iya ngalih ane madan kesukaan sekalo, sing banane madan. Nah, ini baru bener. Pasaran banane madan. Usaha dolar. Anu karya sih. Wah, wah. Tuh, baru bener. Gitu, berarti undang sih, Mak. Wis, mimin tompele. Si lebihan pedel. Man. Usaha te lara. Pana, ibi pis 500 ané bang cang ci, inget ci? Inget. Tuh, sisan maling. Oh, ci barengan. Bener bolak-balik bungut ci. Ternyata ci maseka ci, aduh, ci madurhaka ci, aduh. Udah, cang mau. Hei, ci jelema pendosa ci, aduh. Cang jelema suci. Cang sing dek, udah, maling lah. Biasa jelajah ngadén ke sing maling kerja. Banjir, banjir. Ipuan ke Batur meliang montor ci lengis 200. Ci, dia mendawa aja ini. Pistol, Pak. Ah, ci jelema durhaka, ci. Cuk, cuk. Ci jelema patuh masih nama pistol maling. Berarti ci durhaka, cang durhaka, ci durhaka. Berarti kita bertiga orang durhaka. Apa? Durhaka. Durhaka. Kan, anu, cenik boleh, durhaka. Dia boleh, durhaka. Oh, kejar, jadi igal udah baju naik. Iya, nang igal lah. Besu. Berangkat pis bojog, kata orang sih. Benar. Ini, penabuh bersiap. Apa bersiap orang sih, penabuh? Bang Kebian. Nah, bersiap orang sih, malam ngaji. Maksudnya bos saya agau. Saya agau. Iya. Urnang, urnang, urnang. Apa urnang, urnang, urnang bagiannya gending sih. Kau nana gending apa nih? Peteng, peteng, umahé sepi. Sih. Tengil minyap sih, Bang Gending. Tatapang sukir. Lumayan enggak? Ini lagi sumput selid. Enggak. Salu kleki kali keturunan warnane mulu alit. Bapak sobek-sobek yang tengkuak. Iya, acung, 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 acung. Macam untuk dia kecapai, capai, kacau, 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 kecambah. Wah, mancing lang dinaji. Aduh, semua ring. Kayu Wandira. Mana dan bingin jadi kayu Wandira. Lihat gini orang. Kalpataru ada. Sekagongkal dari Desa Wonosari, Kecamatan Penebel. Rajin udah itu. Kecamatan Tabanan. Mana benar? Kabupaten Kediri. Begigi saya iki. Sing kanggo. Kok Bang Surya ning malu. Nah, Wonosari, Kecamatan Kediri, Kabupaten. Di kecamatan. Kecamatan Tabanan. Kecamatan Tabanan. Kabupaten Tabanan. Kabupaten Tabanan. Provinsi. Singasana. Sing mana lagi Singasana? Singasana adalah salah satu sana yang disingakan. Harus ngerti. Rajin menjadi ini, alias menjadi kuburanmu. Wonosari jegeg-jegeg. Luar biasa. Ijo cing ijo. Cang, uli, uli. Dua nih, bajang ke dua. Iya saja, nak. Ih, suci, anak, suci, anak. Suci, anak. Engken. Tangan pengijang bedelah. Nawang sih. Maha tuh, maha tuh, oh, maha. Maha. Maha aja niang. Ah, niang, ya. Niang, ring griya nepi, ring griya nepi, Wonosari. Inggih, ampura niki. Aduh, niang. Niang, niang di griya Beten Andong. Ada bukti Beten Andong. Beten Andong, ya. Saja cegah-cegah sudah. Apa memang orang tahu? Cegah-cegah, sengaja ada di posisi lele, oh, ya, gitu. Aduh. Ini lah. Tapi yang caleg berada, wah, jenang pas-pas kena juga sing cocok ada, Cik. Oh, ini sugih. Oh, sing. Berpendidikan. Bukan. Ini lanung. Ah, sing, sing, sing. Rak. Ah, ah. Ini. Masih. Oh. Ini engkén. Ah, ada syarat khusus. Engkén. Cara negak kan boleh. Cara duduk engkén. Iya, ada cewek. Mungkin dia yang melipat gitu. Oh, cara nih, nih. Kenapa nih minum? Kenapa kali nak naik istri pang sopor melipat gitu? Ada namanya tipe cewek properti. Tadi properti. Pintar menjaga propertinya. Cuman ada nih di samping gitu. Enggak. Linggih, nah, ini nih 1000 nih, mending pada segi. Isinya kene goyang, goyang, goyang. Kan ada tipe cewek relatif. Relatif ya gitu. Rela untuk hidup. Gue ada nak lu nikah buat dikasih buat lanang. Oh, ada cewek nasionalis. Tadi kenapa? Pasti mending. Iya. Di sini tempat lahir bunda. Nih, terus. Iya, iya. Kita ngilang bodoh di zamanku, apa lagi sih ada lingsir kita nggak tahu pasti. Apa hidup pergi bawa. Tuh, kalau rajin mau belanja dengan lingsir. Belanja, makanya mai orang yang ngibur. Ngapa nggak bilang lagu hidup mau kelo? Ngapa? Karena otaknya fresh. Fresh, karena menghibur. Menghibur, jadi khusus hiburan. Hiburan. Pas yang pocol masih ngapa tukang keyboard, tukang Saja. Maro bo liku gending. Ci jani magending pasing lek ati. Raga Joko Thomas kan omah lagu wé. Omah lagu wé. Édé. Oh. Iya, gending band gede tuh. Oh, ini. Ini udah di rumah nih. Ini turun. Sakit keras kéné lah. Grup band apa aja? Grup band gede. Sing berkembang gede. Nang dari nang manu. Apa cangé bisa ngeliak, mémén cangé bisa ngeliak. Oh, main. Oh, iya, main. Lu kadén cium tabanané. Wah, top, top, menang gaji, set. Kalau desa di Saketan. Apa dong? Mang Gito. Nyanyi. Oh, Mang Gito dini dong. Iki, iki, iki. Cerita ada anak bajang. Ini lagu ini gini doang ya. Rikala bulané sesai nediga. Dija ada lagu gitu. Ini yang udah nengdo. Pirosan bungut ibu. Dija ada nyanyi gitu. Ilo jegég bajang gunung. Nyana. Kunci main musik. Kadang cuma gede. Ilo jegég bajang gunung. Gunung jegég bajang jegég. Ilo jegég uli gunung. Ayo masih bisa siap-siap. Cik, dia lagu kecil. Duduk, duduk di samping nih, tengah sampai main keyboard tuh. Oke. Lu mangku dalam kerangkeng beda. Ih, adi po medal celulu. Celulu. Macem-macem sih mantan mangku dalam kerangkeng. Oh, dalam kerangkeng. LP Tabanan. Wah, yang kita sing bani. Sing bani, bani, ayo. Ayo. Bu, keluar di penjara. Oh, lihat kesuwun masalahnya. Bu pensiun. Memang kita jangan di sini sama. Kali ini ngapa dong? Kita pikir. Nek busan kene ada besar itu. Kene Komang Widiano ajak, ajak. Itu Komang Widiano. Weh, Komang Widiano ajak dia uli tuh. Hah? Ketut, Ketut. Ih, dengan dia saja. Bungut tuh bukan dia dong. Ketut Widi Widiano. Nek busan kan bawa dija, bulan sing nak uli ibi, orang jam sana ya, bulan yang orang kepesakit, kami Wah, ninggal. Oh, begini. Gending né tawang apa? Nih. Ané tawang, ané tawang. Panjangnya uli Singaraja. Ané cén, ané cén. Oh, Gus Wiranto. Bagus, bagus. Selem né selem badang. Sing, sing ngerti, Bang. Badang né cara adang. Rap né, orin. Gumi cara jani sampunang ilo aksi, apalagi misi gengsi. Meong, meong. Ale jak bikole. Sing, sing. Sing, sing, sing. Coba. Ini, ini, kita, Pak Bang Bagus Juari itu. Bagus Juari. Judulnya apa judulnya? Salep, salepan. Ini gending nih. Hati ngikir, beli ngene, gelak-gelak di sisi. Ayo, ini, ini, Mas, ini, Mas. Bojok. Apa? Sing Bagus Juari. Ngene. Gus Jodi. Iya, di bisa itu. Judul sing salep-salep, Bang. Apa? Salep di pekolan. Sing kéto gending nih. Adi ngigil, beli ngiding, gelak-gelak di sisi. Sing mau gending tadi. Apa? Ngentot tadi. Bisa, ada bisa. Serius sih, bisa? Bisa. Buleleng. Bisa. Uling Karangasem. Jasri. Nah, asalnya ditu, ngekos di Buleleng. Awak di Buleleng, lah umah di Pemogan tuh. Oh, tuh bukan ya, makanya di Buleleng. Jadi cek, cang awak ini, cek. Mana dakonnya mah, bengkung ya. Nah, nah. Bisa sih gede, tau? Bisa. Mana sabarangan tuh, oke. Ternyata bisa mungkin. Bang, mulai tuh, Mas. Orang itu kita aja ngecuh bungut. Iya, iya. Dingeh naik, dingeh ketik, lale, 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 lelo, lelo, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Oh, delapan gitu kan? Delapan gitu. Oke, Mas. Oksigen. Oksigen apa? Jemuran aja, Pak. Once again. Oksigen, kena ci asma, kena ci. Oksigen sini kayu mas aja. Kayu mas apa? Mas mau periksa tuh. Puskesmas. Jangan kikir. Mana, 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 mana. Bisa, mana itu kan? Oke. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Sisi ngerti apa? Hitung dalam hati, nah. Lale, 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 lelo, lelo. Tak, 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 mulai. Oh, gampang. Mas, without melody, only tak, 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 tak. Sip. Tangkilang cang tiga batu baru. Ci baru ketak-ketak nih. Ci dot duda seumur hidup. Apa, apa? Lah, jadi dulu urusan, Bo. Ini urusan ini maksudnya. Urusan ini, ini, Bo. Ini busan. Busan, betul kan? Busan, coba nguyut masalah pipis. Ini masalah keren. Barang-barang yang itu lah ya. Maksudnya? Cici bed satu, bed dua, cang rek. Cang milu? Milu, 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 milu. Jadi ci bed satu, bed dua, rek. Rek, pernah. Jadi ci Anis, cang Praroro, ci Linda. Bisa politik, kan? Nah, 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 nah. Nah, cang bed satu, bed dua, rek. Nah, nah, nah. Nah. Jadi ci bed satu, Tio. Cang bed dua, nih. Iya, rek. Pasti cang bed dua dari sini tuh. Ini bed satu. Cang rek, cang rek, cang rek. Ini kan nulis. Nggak senang bahasa saya. Minum obat, nah, itu senang. Ini nengil. Tidak masalah, cuma benci kan, benci kok. Aduh, gue dengar sih samping. Menyala, wi, menyala. Satuané braga. Lo aku dulu itu. Kenapa bukan, bukan? Iya, nih. Ini sih selesai, selesai masalah. Mun cang sing nglukat, cang las kerauhan. Yo, sira niki, sira. Sira kadén. Dan maksud tiangé punapi? Atau sing punapi jadi maké cang manganggo kompor gas. Kan kénten. Nyén, nyén. Nyén kanti. Betara. Betara tawang udah, Man. Itu sing caran mengatasi kerauhan zaman jani. Inggih. Nawak sira madué pis ulu. Iya, pis langsung saja. Ya, sadar. Inggih. Udah gini. Bayu Krishna. Itu filmnya. Bayu KW. Bayu KW. Yudi Krishna, Bayu Krishna. Ari Kencana lah lagu tuh. Ada. Ari Kencana dong. Ari Kencana lah. Ada, ada, ada. Langsung bait kedua kan ini siapa nih satu? Nggih. Bait kedua. Ini kan. Dua, taruh, apa? Dua, taruh, dua, taruh, dua, taruh. Ada nulis sebut saya. Bat, langsung. Dua. Saya sih dulu. Wot pesak, pesak, pesak. Wot pesak. Baby shark, wot pesak. Ada ci nujal bantau di ci wot pesak. Nih, nih. Nah, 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 langsung. Dua, kedua. Tuh, mau ya. Ada, begini. Ada, ada. Satuané. Ibu. Ibu ten mriki. Ibu ten mriki, Aji, Aji. Aji. Ijo kena kerauh tadi urip. Macam ada kerauhan mundur, Ben. Tadi bisa mundur? Makanya, ibu, kita ngiring aja. Tadi ngiring ya? Sandalnya keles. Kopit sandalnya. Eh, gini nih, lihat sih lagi. Aduh, gini. Gini, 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 sayangnya tunang tuh. Sayang tunang ya. Lempu yang lo. Tadi lempu yang ampura yang lo. Eh, kadén ci Vertigo judulnya. Nih, lihat nang. Nih, gini, biar alo no. Ini dia. Siap sangkur. Saum, sangkur. Belum bisa sangat sih, Bang. Eh, rapnya keluar lagi. Rapnya kan? Beli cara tabia, ungkulané cenik-cenik, ngaé ilo, lala, wah, uha. Apa ya kau ni kedengaran sebenarnya? Ya, ini namanya DJ Maisa. Usah pakai aja. Hah? Petang-petang kumaha sepi. Orang saya ada cuma. Jadi bayuné jani, pintu masih makunci. Begitu ke kamar mandi, dapatnya itu. Wah, wah. Apa sebenarnya judul gending kok isi wah, wah. Isi wah, wah. Tuh, yuk, tahu. Eh, jadi gini caranya. Tuh, raga mau gending pop, anak pura nih. Ya, mau jangernya. Ah, mau janger. Mau kecak, mau kecak. Oh, kecak, ya. Kecak, kecak. Bisa sih kecak? Bisa. Kecak ngurung. Ada kecak, kecak manis abis. Kecak, ya. Ada kecak, kecak. Kecak, ya. Ini yang lima, gitu. Oh. Main juga jangan lima, nih. Ini cing, ngorin tuh. Sing! Di bangki aja, nah, Jang. Ngorin di bangki aja, nah, ini yang lima. Maksud ini yang lima di bangki aja, gini, betul, di cai ini. Kenapa nah? Apa nih? Mana udah itu ke cari, mau sih itu. Nah, gini. Pernah, nah, cuma lengah. Wow. Celiung, cuma lima, lengah. Masa? Oh, begini ya. Wih, kurang ajar. Di itu, ini dah. Sing, ini, Bu. Kurang ajar itu. Oh, di ini, Bu. Betul. Oh, betul, kan, cicak siap lah, Bang, tompel. Dengan ngurukan pidan, mah, kita nguruk. Apa jadi? Bunyi, kan. Terus, yang bunyi sih, sing, Pak. Sabar aku, sabar aku. Bang. Bang. Sing cangin. Pung. Sing cangin. Maksudnya orang pung itu cangin, cing milu. Oh, sing milu, milu, milu. Pung, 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 biuk tar, gitu. Ya, itu cukup sing milu. Maksudnya di biuk tar, milu, pung, pung, biuk tar, muntah ke, cing. Oh. Pung, yuk, satu, dua, tiga. Pung, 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 biuk tar. Muntah ke, cing. Sing isi muntah ke, tuh. Iya, kan? Bong, brong, bong, biuk tar, itik. Bong, bong, brong, bong, biuk tar, itik. Sing itu maksudnya. Iya. Bong, bong, brong, bong, biuk tar. Bong, bong, brong, bong, biuk tar. Bong, bong, brong, bong, biuk tar. Bong, bong, bong. Biuk tar. Ini lu kunci begini. Kasih bong sih, berangkat lu, nah, nah, nah. Sabar, sabar. Santai, Nawi, santai, Wi. Ini murid bengkong itu, tau. Nah, nah, nah. Bong, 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 biuk tar. Biuk tar. Biuk tar. Bong, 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 sate. Sate. Saman, satu. Sing milu, sing milu. Satu, satu. Sing. Sade. Sade kan main sade. Sade. Cuman libur sama. Pungut sih gila. Sade. Bom, bom, bom. Yuk, tar, tar, tar. Yuk, tar, tar, tar. Sa, de, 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 de. Sa, de, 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 de. Sa, de, de, du, de, du, du, de, du, de, de, bum, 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 bum. Adi magamel sini. Aneh, kan? Dua niki jan de, de, du, de, du, du, de, du, de. De, du, de, du, du, de, du, de. Sing, de, de, du, de, du, du, de, du, de. De, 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 du, de, du. Ya, de, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, de dua kali. De, a, de, de dua kali. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, dua, de, du, du, dua. De! Du, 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 du. De, de, du, de, du, du, de. De, de, du, de, du, du, de, du, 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 de, de, du, de. De, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du. Biong, biong, biong. Sa, de, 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 de. Sa, biong, sa, de, do, pai. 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 Apa tuh? Pai, pai, pai. Sing pai, pai. Five, six, seven. Sing bahasa Inggris. Five. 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 Fight! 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 Ya kéné iki sing ngigel lumbung di Bali. Akis. Fight! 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 Sing ngigel. Fight! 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 Ding, tut, tut, ding, tut, ding, tut, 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 tut. Sabiang, Ya, Baji. Sing bisa. Sabiang, sabiang, ning, tong, ning, ti, ning, tong, satu, dua, sing, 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 sing. Ning, tong. Oh, nah, nah, nah. Satu, ning, tong, dua, ning, tong, satu, dua, tiga, empat, lima. Hei, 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 hei. Sing lak kemo, lak kemo. Hei, hei. Hei, hei. Gitu, udah jelas kemo. Ini bola kemo. Hei, hei. Maksud kemo ya? Men apa, Raji? Lak kemo. Nih, Bu. Hei, hei. Sing, sing. Mana bungut sih waktu itu lak. Lak kemo berarti bungut aja, Bu. Lak. Merak kemo kena aja, Bu. Lak kemo. Munyi dia di dianya nak lak kemo. Bener ya kira? Bener, kuren sih gitu. Lah mai, lah mai kene aja, udah mai gitu. Agak sing kemo lah. Apa lah? Tahu, mak maksud mana? Mana kemo? Nah, nah, nah. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Mau mengerti kita? Mau, mau. Oke, siap. Ah, coba, gembung. Siap, sih? Oh, langah lu bedik. Tuh, Bang, siap, Bang. Si bisa ya, cang mah contoh. Ini. Bisa sih, ya? Bisa nyu urukan jek. Sa. Ini, gini, gini. Eh, gua sing bisa siap, Bu. Lah, mending lu, Pok. Tung. Ini lu, Pok. Tung, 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 tung. Aduh. Bos, siap. Engkén. Engkén. Ya, ya, di sini kan mulai nih, engkén. Ya, main jago, jago, main. Kemarin pintil katos. Ya, Pak. Nah, kemarin cocok tuh. Eh, udah lah, misi lu. Saya modalin 6 bulan gede betul. Eh, bocong irang. Udah lah, misi ngoto, menggambar. Misi rapat keluarga, misi rapat kedluna. Timbang lepo kadi 6 bulan ngantosan kletuk itu. Masih ngelang kemulak, eh. Yang pertama, gedung, lama, yang kedua, biasa. Biasa, tuh. Iya, ibu sih gini. Timbal bekekah di. Unik. Yuk, tar. Sakti. Yuk, taro, taro, tar. Yuk, taro, taro, tar. Sak, de, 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 de. Sak, de, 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 de. Sak, de, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du. Biong, biong, biong. Sak, de, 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 de. Sak, biong, sak, ego. Fight, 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 fight. Skip. Lu mau close aja tuh. Bawai saya bisa gini-gini. Eh, kena. Enggak, wah, wah, wah. Bisa sih, bisa. Nih, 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 bangun, bangun. Bangun, bangun. Si ore nak ci bungut ci kan. Sudah, Dut. Apa sudah? Sudah. Sak biasa. Dut, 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 Dut. Sak biasa. Apa, apa? Mai kucak. Merokok pang maan, megambar pang pragat. Ya, ya, ya. Nah, sekarang nah. Tuk, tuk, tuk. Fight, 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 fight. Gorengan cangkong talo. Kadang pasang kain kemus satu. Gorengan cangkong talo. Jadi kok meju kok. Dah meju tadi tu malam. Aduh. Tuh nak tuh satuan. Apa nak tuh satuan saya berangkat. Sekarang, sekarang. Fight, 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 fight. Deh, du, du, deh, du, deh, du, du, du. Sabiang, sap, sabiang, sap. Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima. Hei, hei. Hei, hei. Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima. Hei, hei. Hei, hei. Deh, du, du, deh, du, deh, du, du, du. Sabiang, sap, sabiang, sap. Sir, mana jangan munyi. Jangai, jangai, suai, suai, ai, suai, suai, jangai, suai. Bero milu musim. Sing milu beronya pejunin cek. Sajan. Jangai, janger. Sekenang magending. Cangi cangkleng. Sekenang. Cangi cangkleng. Sing sing bengi. Sing sing cangkleng. Sahur, sahur. Nah. Bukan bero benci. Apa lu? Jani dingeh ci satu. Sampun rekik sandikala. Ci ceretak biran ci. Biar jang nih. Sampun rekik. Suling, suling, suling ini gedé, suling, suling. Pasti abang mau suling. Pang sing pik bakat siap, sulingi siap. Ini mau suling. Suling gedé. Basur, basur, basur. Basur. Tadi bungut apa balik? Nyén sebenarnya bisa nyuling kemudian itu negak. Kenapa mayas? Yuk, yuk. Nyuling, nyuling. Main kagak kenang, kagak kenang. Oh, no. Ketahuilah wahai bangsa. Itu Krishna takut. Aku Wasudewa Krishna. Jadi aku boleh itu, boleh. Sampun reka sandikala. Bungut cerendut. Sekarang, sekarang. Baca wali bungut cupit sing bisa. Sampun reka sandikala. Ulun, ulun. Iya. Aduh, aduh, ulung sih. Oh, belum. Sisa gizi cikelis. Buah bunut gitu. Kadang jangan buah bingin, buah bingin tuh, buah bingin. Man panukuran Ida Betara bingin. Wandira Kalpataru. Iya. Nah, itu begini. Mirip menjadi bojog begitu. Ini menjadi bojog sih. Nyong nyangi, nyong nyangi, nyong nyangi, nyong. Oh, mantap. Jadi ini tangkilan jani dané Gusti Patih. Tangkilan Gusti Patih. Mamitang lugra titiang Gusti Patih, titiang parekan Palungguh Cokor Ratu. Tiang cangkali Gusti Patih. Lurus benar, lurus benar. Mun patih di Besakih dulu. Jadi gini. Man. Yan sing dané Gusti Patih ngidang raga dadi duaning dané. Sisan, guru. Ada pangandikan Ida Sang Prabu. Man. Dané Gusti Patih amoksilin masih dalam perjalanan. Jadi gini, raga sisan grubug nu dini, makejang para pepatih bekason. Saja. Menjadi maling maguna, maling saji, maling kawat, maling kawat, maling saji, manguri katakan kriana madri wus palatra. Anggala cara jadi lan, raga jadi kemo nyelah bumi ke Tirah diraja. Lan sasadia. Hah? Nah. Eh, kamu leh dah. Sadia. Nah, itu. Tuh. Miribang né umah Kyai Walunata. Oh. Lén mula ceciren umah anak ané madan nglarang Desti. Kasayubin talu wandira muang kepah aku. Waluya kanti sayang. Yén kéné unuké iraga wak matah, kéné kéngkén carané. Cengil, Bun, sang ngomong lu. Sasadia. Ada, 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 ada. Maikir, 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 majalan, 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 kir, majalan, kir. Majalan, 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 sokir, majalan, alih bumi, majalan, sokir. Menék, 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 menék. Kogiat. Senang. Kéngkén, kéngkén. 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 Bocah apa? Wah, menawa kriana patih sekupu biprayu ngedeguri cara lampah. Moci kemo. Moci kemo. Tumpeng! Sokir cang sing bani kemo. Adi kéto. Di ajeng umahné ada aéng sajang. Apa tuh, Man? Aduh, layahné anétéh-nétéh. Tuh. Buké tumpuk né pesu api. Matané nelik. Tuh. Tuh. Yén kéto, wah sing nawang apa? Silih apa di bawah? Apa? Apa adané pancing banyak pesu lu? Apa? Yes, eh! Wah! Walu nanti dirah. Nah, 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 nah. Yang benar itu sisiannya. Apa tuh? Banyak bani madan di Kediri Raja teka mai. Yan mula seket-seket nyai anak sakti koné. Nah. Pancing raos kita tinggal. Yén mula saja sakti lan. Édéngan apa penantian nyai? Uling duur ambuné ngédéngang kawisésan. Yén mula terehang mula sakti, panugrahan Hyang Betara Durga, Hyang Durga Kori, Sang Hyang Tiga Semaya, pesuwu. Oh. Jak inilah cetokang. Amongkén ngendih sabuk pengliakané, hidupang lampuné. Wah, ngendih to. Né mula waduan ané madan Erlangga, mai macetokan pangkaruan ya to. Yén mula sisia luwih, né pasisan-sisan. Grubukan di ané madan di Erlangga Pura. Waké sing didirih, apa buin ané madan gelar. Saja. Sena nyainé ané madan perawakan manusa. Uling dija jeman panugrahan. Nah. Amongkén nyesaktiné karena nyai ngelah ané madan pasek wetuning aksara. Ada bolong-bolong dinané, ada bolong panugrahané, ada celah mula lakar ngidupang ané madan pamujian. Jani dia, jeg tuan. Wah. Uling apa penantian nyainé? Kacau. Sasadia. Waduh. Apa itu? Aku ndak tahu. Lain, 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 Pak. Lain, lain, lain. Ada enggak? Enggak, enggak. Enggak, enggak. Ini enggak. Namanya. Oh, nah. Mas, Mas. Pak Gedé, ya Gedé, ya Madé. Jeroan, Bu? Hah?